Jadi capek. Aduh. Aduh. Aduh, tai nggak keluar tibaning balok, tai nggak keluar tibaning balok. Aduh. Aduh, aduh, nggak keluar lagi. Bisa nonton double gua dah. Masih dempang lagi. Hilang. Si Ucup mana kali? Siramin pala gue pakai air kukusan. Aduh, biar tainya keluar. Pakai pada sesemutan lagi. Ya, hilang. Lele udah pada mangap dari tadi, pom juga keluar. Mana sih? Bawain daun lompong. Aduh. Ya ilah. Kendor dah perut gua dah. Turun dah. Aduh. Aduh. Tai nggak keluar tibanin balok. Tai nggak keluar tibanin balok. Keras buat keras. Aduh. Aduh. Ambakan udah mau putus dah. Ya ilah. Gimana sih? Aduh. Aduh. Ya. Aduh. Aduh. Males banget tapi mah keluarnya orang. Aduh. Ya. Aduh. Bagaimana ini? Aduh. Mantap lagi. Ya, belum 2 kali mendusin, belum juga keluar. Nyari luwe ngapain sih di situ lu? Ngeliatin gua berak ya. Aduh, gua keluar ini. Banyakan makan capi. Ya ilah. Capek ngeden. Aduh. Aduh. Si Ucup mana kali? Aduh, gorain balsem kali enak ini. Aduh. Iya. Sabar ya, Le. Sabar ya, Le. Si Lele udah permangap lagi. Aduh. Aduh. Petian banyak banget itu, nggak ada yang nyenggetin. Sayang banget. Ada gua mau gua pantrengin itu kayunya. Gua pantrengin. Bakal masak. Sayang banget. Aduh. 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 Aduh, tai nggak keluar tibanin balok. Tai nggak keluar tibanin balok. Tai nggak keluar tibanin balok. Ya ilah, benjol dah, nggak keluar-keluar. Ditibanin balok mulu mah. Aduh, payah matang ono. Enak banget kali bakal rujak. Apa yang punya sih? Pun payah. Aduh. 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 Aduh, jangan ada yang nungguin dulu, ke. Aduh, apa dirubung laler sih, berak aja gua. Aduh, jangan ada yang nungguin, ke. Masih lama banget ini. Siapa orangnya ya nungguin kali. Aduh. Ya ilah. Mana mau besan ntar. Berak belum juga keluar ini. Aduh. Kaki udah pada semutan. Ya ilah. Aduh. Aduh, bocah mau berak apa ngaku noh nungguin gua. Aduh ya no ya, masih mulus buat ini belum keluar-keluar, tai. Aduh, nonton dah bolu gua dah. Ya ilah, habis Ucup mah ini, suruh cariin dan lompong, sama siramin air kukusan pala gua, biar keluar. Aduh, mulus banget lagi. Keringetan.